TV1 ekranından merhabalar efendim. Bir Amatörün Sesi programıyla daha karşınızdayız. Bugün yine Amatörün Sesi olmaya geldik efendim. Yine değerli yorumcularımla birlikte bu programı gerçekleştireceğiz. Hemen sağ tarafımda değerli yorumcum Büyük Kayseri Gazetesi Spor Müdürü Erhan Kan. Merhaba. Efendim hoş geldiniz. Hoş Nasılsınız? bulduk Yunus. Teşekkür ederim. Sağ ol. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hemen sol tarafımda da Büyük Kayseri Gazetesi Spor Şefi Memduh Borazan. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi programlar diliyorum. Teşekkür ediyoruz. Evet efendim bugün yine liglerin puan durumlarını değerlendireceğiz. Maç sonuçlarını değerlendireceğiz. Haftaya nereye gidecekler onları değerlendireceğiz. Takımları tek tek değerlendirmeye çalışacağız. Bal Ligi'nden başlayacağız. Süper Amatör Ligi. Sonrasında 1. Amatör A ve B gruplarını değerlendireceğiz. Biliyorsunuz her hafta haftanın enlerini ekranlara getiriyoruz efendim. Haftanın takımı oyuncusu, antrenörü ve hakemini ekranlara getireceğiz. Yine Süper Amatör'de ve 1. Amatör Lig'de ayrı ayrı değerlendireceğiz. Ve haftanın karması olacak yine ayrı ayrı. Bunları ekranlara getireceğiz. Ama bugün yeni bir şey ekrana getirelim diyoruz efendim. Sizlerin de katkılarıyla sizleri bugün ekranlara taşıyacağız. Tabii ki nasıl olacak hemen anlatalım. TV1'in Facebook sayfasını biliyorsunuz. Hemen oraya bizi izlerken selfie'lerinizi, öz çekimlerinizi fotoğraf olarak göndereceksiniz TV1'in sayfasına. Bizler de programın sonunda bizi nasıl izliyorsunuz bunları göreceğiz. Ekranlara taşıyacağız. Buradan biz de sizlerin fotoğrafına yorum yapıp selamımızı göndereceğiz efendim. Bizleri takip etmeye devam edin. Fotoğraflarınızı bekliyoruz. Ben bunu ara ara programda anons edeceğim. Sizden de ilgiyi göreceğiz. Programın sonunda fotoğrafları ekrana getireceğiz. Evet, Bal Ligi ile başlayalım isterseniz. Her hafta olduğu gibi sonrasında Süper Amatör ve 1. Amatör Ligi değerlendirelim. Bal Ligi maç sonuçlarını arkadaşlarım ekranlara getirirse hemen değerlendirelim. Bu hafta Kayseri Şekerspor Azatlıspor'la burada maçı vardı efendim. Farklı bir galibiyet elde etti. Kayseri Şekerspor 7, Azatlıspor 1. Kırıkkalespor 1, Kırşehirspor 0, Yozgat 1959 3, Kayseri Yozspor 0, Hacılar Erciyesspor 3, Sivas Emniyet Gücü 1, Çankırı Belediye 0, Yozgat 1959 2, Yıldızeli Birlik 0, Çankırı Belediye 0, Kazan Belediye 0, Nevşehir Spor 0. Genelde beraberlikle sonuçlanan maçlar var. Kayseri Şekerspor'un farklı galibiyeti var. Yorumlara başlayabiliriz. Yani 3 temsilcimizin bulunduğu Bal Ligi'nde 2 galibiyet. Bir tek üzen Yozspor oldu. O da deplasmanda. Evet maalesef. Evet, deplasmanda bizi üzdüler. Yozgat 1959 gibi güçlü bir takımla deplasmanda karşılaştılar ve mağlup oldular. Maalesef hani Yozgat deplasmandan Yozspor'dan puan bekliyorduk. Yani son haftalarda iyi futbol oynuyorlardı. Ama maalesef güçlü şehir takımına karşı fazla direnemediler. Ama bizi sevindiren tabii ki Şekerspor ve Hacılar Erciyesspor'un aldığı galibiyetler. Puan sıralamasında alt sıralardan gideyim. Hacılar Erciyespor'u değerlendirelim. Kendi sahasında Sivas Emniyet Gücü yine alt sıralarda Evet. mücadele eden bir rakibini mağlup ederek üst sıralara doğru bir ivme kazandı. En azından üst sıradaki takımlarla puan farkının açılmasının önüne geçmiş oldu Hacılar Erciyesspor. Bu hafta oynayacağı maçı kazandığı zaman Hacılar Erciyesspor üst sıralarla arasındaki farkı tamamen kapatıp orta sıralardaki bir takım haline gelecek. Son olarak ben yine Şekerspor'a değineyim. Azatlıspor'u sizin de izlediğiniz maçta Evet. 7-1 gibi farklı bir skorla geçti. Zirvedeki yerini korudu. En azından üst sıralardaki takımlarla puan farkının açılmasının da önüne geçti. Ki son derece 3 önemli maçı daha var. Evet. Şekerspor'un bu önemli seri öncesinde Azatlıspor gibi ligin alt sırasında bulunan bir takımı farklı yenmek moral verici. Kesinlikle öyle. Zira böyle bir maçta Allah esirgeye puan kaybı Şekerspor'da büyük psikolojik çöküntüye neden olabilirdi. Bu maçı kazasız geçmesi oynayacağı Sivas Emniyet bu hafta deplasmanda Emniyet Gücü Sivas, ardından Kazan Belediyespor ve son olarak Nevşehir deplasmanları öncesinde büyük moral oldu. Kesinlikle Kendini öyle. tebrik ediyoruz. Kesinlikle öyle. Biz de hafta sonu Kayseri Şekerspor Azatlıspor karşılaşmasını Memduh kardeşimle beraber izledik. Biz de oradaydık. 7 tane gol attı Kayseri Şekerspor. Rahat bir galibiyet kazandı. Ama tartışılan pozisyonlar vardı. Şekerspor'un son dakikada gördüğü bir kırmızı kart vardı. İstersen sen değerlendir bunları da. İyi, öncelikle maçın başından itibaren başlarsak ilk yarı 1-0'lık bir sonuç var Şekerspor lehine ama oynanan futbol hem teknik heyeti hem oyuncuları memnun etmemişti. Ama ikinci yarıdaki oynanan futbol ve o futbolun yanı sıra gelen gollerle beraber Evet. Şekerspor farklı bir galibiyet aldı. Tabii onlar için
son derece önemli bir maçtı. Yani rakip küme düşmüş veya üst sıradaki takımlar fark etmiyor. Çünkü baktığımız zaman 6. haftadan beri yani son 5 maçtır Şekerspor 5'te 5 yaparak yoluna devam ediyor. Büyük bir çıkış yakaladılar. Bu çıkışını ben sezon sonuna kadar sürdüreceğini düşünüyorum. Tabii ikinci yarıda hakem kararlarının vermiş olduğu da Şekerspor lehine vermiş olduğu kararlar ve sarı kartlar ya da kırmızı kartlar bazı pozisyonlarda hakemin haklı olup olmadığı pozisyonlar da vardı. Tabii karşılaşmanın 90+5. dakikasında Kaptan Gökhan Altıntaş'a göstermiş olduğu kırmızı kart tamamen haksızdı. Yani çünkü niye haksızdı diyeceksiniz. Baktığımızda pozisyonun zaten oyuncunun gelişi %100 faul. Yani o faali vermeyip takım kaptanı yani o pozisyona itiraz edecek. Çünkü niye? Orada bir oyuncunun canı yanıyor yerde. Bu canı yandığı için takım kaptanı gelip ya da teknik heyet oradan müdahale etmek zorunda bu işe. Yani hiç kimse sesini çıkarmasa Allah göstermesin o çocuğun orada ayağı kırılmış olabilir. Başka bir şey de olmuş olabilir. Tabii hakem hataları hem Süper Lig'de olsun hem PTT 1. Lig'de olsun. Yani böyle liglerde daha çok görülmeye başlıyor. Özellikle Bal Ligi'nde. Çünkü amatörün gerçekten en zor grubu. Yani Bal Ligi kavgalar, gürültüler her maçta oluyor, bunu görüyoruz. Ama tabii hakem hataları bu Şekerspor'a ne kadar mal olacak? Ben 2 hafta önce Kırşehir'de oynanan maçta da aynısını teknik direktör Cahit Erçevik'le biz telefonda görüştüğümüzde o da hala bu hakemlerle bu liglerin gitmeyeceğini kendisi de söylüyor. Ya biz de bunları görüyoruz. Ya bu hakemlerle bu liglerin gitmeyeceğini görüyoruz. Ama ilerleyen haftaları ne olur? Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu nasıl bir kararlar alır? Bunu hep beraber göreceğiz. Tabii önemli olan burada Şekerspor'un galibiyetiydi. 7-1'lik gibi bir farklı galibiyet var. Evet. Son 3 hafta ilk yarının bitmesine ve son 3 haftada Şekerspor'un ben 9 puan çıkartacağına eminim ki çünkü baktığımız zaman iyi bir ivme yakaladı takım olarak. Evet. Yani oyuncu grubu olarak birlik beraberliğin üst seviyede olduğu, takımdaki abi kardeşliğin üst seviyede olduğu, teknik heyet yönetim başkanının birlikte beraberliğin olduğu bir kulüpte Şekerspor daha iyi yerlere gelmesi için herkes elini taşın altına koymuş görüntüsünde. Son 2 hafta yani bu hafta Sivas Emniyet Gücü maçının haricinde Şekerspor için çok kritik 2 hafta. Yani Kazan Belediye ve Nevşehir maçlarını Şekerspor deplasmanda ve kendi sahasında kazandığı takdirde ben inanıyorum ki Şekerspor'un ikinci devrede hiçbir maçını kolay kolay kaybetmeyecek. Çünkü baktığımız zaman Azatlı maçını dışarıda oynayacak. Onu da içeride oynuyormuş gibi sayarsak 9 karşılaşmayı içeride oynayacak. Yani büyük bir fikstür avantajı var ikinci yarıda. Yapacağı devre arasında Azatlı maçından sonra teknik direktör Cahit Erçevik de söyledi bunu. Devre arasında 3-4 takviye yapacağını söyledi kendisi. Evet. Ve takıma gelecek takviyelerle beraber Şekerspor'un ikinci yarıda yani puan kaybetme gibi bir şansı kalmayacak gibi gözüküyor. Kesinlikle. İnşallah onlar da bu birlik beraberliğin çerçevesi içerisinde olurlar. Takımı daha üst seviyeye taşıdılar. Çünkü oyuncuların grubunun gerçekten hepsinin ağzından şampiyonluk türküleri şimdiden söylenmeye başlamış. Yani inşallah sezon sonu Şekerspor ipi göğüsleyen takım olur. Çünkü geçen seneden düştüler. Bir sezon sonra tekrar 3. ligde kendilerini görürüz. Ben diğer maçımız Hacılar Erciyes Sivas Emniyet Gücü maçını konuşayım. Haftalar sonra gelen galibiyet Hacılar Erciyesspor için de onlar için çok iyi oldu ve potadan biraz daha uzaklaştı yukarı doğru. Yozspor deplasmanda Yozgat'a mağlup oldu. Bu normal beklenen bir skordu çünkü Yozgat gerçekten bir şehir takımı ve oyuncu kalitesiyle harcadığı paralar ile Evet. bu ligde ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor ama tabii bizim önemli olan bizim için takımlarımızın bundan sonraki haftalarda neler yapacağı, bize neler katkı sağlayacağı önemli. İnşallah bütün takımlarımız bundan sonraki oynayacağı maçlara ben başarılar diliyorum. İnşallah daha iyi sonuçlar alarak Kayseri'nin yüzünü güldürürler. Kesinlikle Bu öyle. Şekerspor maçında hakemle ilgili birkaç cümlede ben söyleyeyim. Yani Tabii futbolcu ki. arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla bayan hakem her pozisyonda kendisine itiraz etme kastında değil, kaptanlığıyla oyunu yumuşatmaya çalışan Gökhan Altıntaş'a ve diğer oyunculara ben kurstan geldim, bize bunu gösterdiler. Ben seminerden Evet. geldim. Daha yeni gördüm ben onları. Benden iyi mi bileceksiniz? Tarzında saha içerisinde yaklaşımlar olmuş. Evet. Maalesef yani biz yıllardır bu işin içerisindeyiz. Amatör olarak futbol oynadık. Şu anda antrenörlük yapıyoruz. Yani bir 10 yılı aşkın süredir antrenörlük yapıyoruz. Birçok hakem gördük. Evet. Ve en tehlikeli hakem profili maalesef üst klasmandan bir alt klasmana gelip maç yöneten ve seminerden yeni gelen hakemlerdir. Yani farklı bir kompleks içerisine giriyorlar. Ben üst ligden geldim, alt ligde ben her şeyi bilirim. Arkadaş, alt ligde de kural aynı, üst ligde de kural aynı. Aynen öyle. Seminerde gösterdikleri kitapçıkta yazan olaylar. Bunu kulüp yöneticileri de okuyor, futbolcular da okuyor. Kuralları en az sizin kadar biliyorlar. Tamam işin pratiğini hakemlik açısından bilmiyorlar ama oyun kurallarını sizin kadar biliyorlar. Yani Gökhan Altıntaş yıllardır Evet. profesyonel futbol oynamış bir isim. Evet. Amatörde
çok önemli yerlerde oynamış. Yani çok önemli başarılar kazanmış. Çok kritik dönemlerden geçmiş. Gerek 3. ligde küme düşmeler yaşamış, gerek Bal Ligi'nde şampiyonluklar yaşamış. Yani böyle bir futbolcuyla da konuşurken hakemlerin biraz komplekslerinden arınmaları lazım. Kesinlikle öyle. Kendisinin Yani röportajı var. Birazdan ekrana getireceğiz. evet, seminerden gelmekle hakemlerin Evet. bazı şeyleri ben bilirim havalarına girmesi son derece yanlış. Yani bu hafta bizim Şekerspor'un başına gelmiş. Çok önemli bir oyuncumuz cezalı duruma düşmüş. Diğer haftalarda başka takımların başına gelir. Oyuncu kardeşlerimizin de bu tür hakemlere karşı biraz daha dikkatli olması lazım. Kesinlikle öyle. Hacılar Erciyesspor'a göz atalım mı yoksa röportajları dinleyelim mi? Kayseri Şekerspor Teknik Direktörü Cahit Erçevik'in açıklamaları var. Şekerspor'dan Oyuncuların- devam edelim. Onlar devam edelim. O zaman röportajlara bir göz atalım arkadaşlar. Kayseri Şekerspor Teknik Direktörü ve oyuncularının açıklamaları var. Maç sonunda onlara bir göz atalım. Hocam farklı bir galibiyetiniz var. Son dakikada bir kırmızı kart olayı var. Maç hakkında neler söylemek istersiniz? İyi bir serimiz var. Yani baktığımız zaman artık her maçı final görüyoruz. Azaltıyı da önemsedik. İlk yarı iyi oynamadığımız bir oyundu ama ikinci yarı skoru almasını bildik. Bizim için iyi bir moral oldu. Artık son 3 hafta artık her maç bir final. Bu hafta Sivas Emniyet'e gideceğiz. Ardından Kazan ve Nevşehir gibi 2 tane de zorlu rakip var. Kafadaki takım var. İlk yarıyı en iyi bir şekilde bitirmek istiyoruz. İkinci yarı fikstür avantajımız var. Bu avantajı kullanıp zirveye doğru yürümek istiyoruz. Maç için evet rakibe karşı ikinci yarı bilhassa oyunun üstünlüğünü ele aldık ama son dakikada da olsa takım kaptanımızın hiç yoktan yere çok basit bir şekilde atılması canımızı yaktı. Yapacak bir şey yok. Hakemler bu şekilde. Biz yolumuza devam edeceğiz. Evet, şampiyonluğun en büyük adaylarından birisiniz. İlerleyen maçlarda neler planlıyorsunuz? Bunun hakkında Şimdi düşünceleriniz. işte evet yani Şekerspor olarak Şekerspor'un her zaman hedefi zirvedir. Ama işte geçen sene düşülen bu ligde ne kadar zorlu oldu. Bu ligin ne kadar çetrefilli bir lig olduğu diyelim. Çok zorlu bir süreç çünkü. Olduğu belli oldu. Şekerspor olarak hedefimiz zirve. Bu 3 haftayı en iyi şekilde değerlendirip 3 haftadan en az 3 maçı da kazanmak istiyoruz. En az kayıpla geçip ikinci araya yapacağımız 3-4 tane transferle zirvenin artık tek sahibi olmak istiyoruz. Zirveye oynamak istiyoruz. Şekerspor'un yeri de zaten buralar değil. Çok net söylüyorum. Yani herkes bize destek olsun. Bu takımı tekrar el birliğiyle çıkartmaya çalışalım. Tebrikler hocam, Ben teşekkürler. teşekkür ederim. Öncelikle tebrikler. Farklı bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim. Yaklaşık birkaç haftadır yükselişte olan bir ivmemiz var. Bunun sonucunda da sahaya güzel bir oyunla, farklı bir skorla yansıttık. Yarınki maçların durumuna göre belki şu an lider de olabiliriz. Umarım bu çıkışımız haftaya Emniyet Gücü maçında da devam eder. Hedefimiz var. Bu grupta çıkmak istiyoruz. Kayseri Şeker takımının yeri burası inanın değil. Gerek imkanları, maddi manevi çok harika bir kulüp. Ya bunu da değerlendirmek istiyoruz. Umarım diğer maçlara da yansıtırız aynı şekilde. İyi bir galibiyet aldık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Biz iyi bir ekibiz. Yükselişimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle olacak. İlk yarı işte hatalardan dolayı pozisyon verdik rakibe. İkinci yarı daha değerli toplu bir takım oyunu sergiledik. Bundan sonra inşallah devam gelecek. Zirveye oturacağız. Farklı bir galibiyet aldınız. Öncelikle bunu değerlendirelim. Sonra da son dakikada bir faul pozisyonu var. Faulünüz verilmedi ve kırmızı kart gördünüz. Bunu değerlendirelim. Valla önce oyunla ilgili yani iyi bir çıkışımız vardı. Burada Altındağ maçından sonra iyi bir çıkış yakaladık, iyi bir ivme yakaladık. Onu devam ettirmek istiyorduk. İyi mücadele ediyorduk ama skor olarak istediğimiz skorları yakalayamamıştık. Bugün ekstra da onun için çaba sarf ettik. Onu da sağladığımızı düşünüyorum. İyi de bir skor oldu. Yukarıyı yakalamak adına. Zirve yarışımız sürüyor. Son pozisyonla ilgili de zaten ilk gösterdiği sarı kart çok alakasız bir sarı karttı. İkinci pozisyonda da bizim burada oyuncumuza çok sert bir müdahale var. Yani ihraç bile olabilir. Ona hiç faul dahi vermezken ben de gelip takım kaptanı olarak söylemem gerekeni söyledim. Tabii işte haliyle bayan hakem, acemiler yani nasıl maç yönetiyorlar biz de anlamıyoruz. Şuradaki pozisyonu 90+5. dakikada maç bitmiş. Oyundan atıldık. Canımız sağ olsun önemli değil. Önemli olan 3 puan. Bizim de yerimizi dolduracak illaki arkadaşlarımız vardır haftaya. Çıkışımız sürecek, devam edecek. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Şekerspor'un zirve yürüyüşü devam ediyor. Vallahi galibiyet almak çok güzel. Mutluyuz. İyi çalışıyoruz. Hedefimize yavaş yavaş ilerlemeye başladık. Yani hedefimiz şampiyonluk. Kayseri Şekerspor çok büyük bir camia. Hocamız, teknik heyetimiz çok bize karşı çok ilgililer. Çok çalışıyoruz.
Önümüzdeki maçlar daha iyi olacağız. Artık bundan sonra hedefimiz liderlik. Bu kadar yani. Bugünkü maç hakkında neler söylemek istersiniz? Bugünkü maç hakkında söylenecek fazla bir şey yok. İşte güzel bir galibiyet, mutluyuz. Şimdi önümüzdeki maçlarımıza bakacağız. Sivas Emniyet Gücü maçı var. İnşallah daha iyi olacak. Hedeflerimiz bunlar. Röportajları dinledik. Açıklamalar bu şekildeydi. Yorumları alacağım değerli yorumcularımdan ama bir şeyi daha hatırlatmak istiyorum. Ekranın hemen sağ alt köşesinde görüyorsunuz efendim TV1 Facebook adresinden. Bizlere fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Bizi nasıl izliyorsunuz? Gönderebilirsiniz. Ben kontrol ettim. Fotoğraflar gelmeye başladı. Programın sonuna kadar fotoğraflarınızı bizi izlerken çekip gönderebilirsiniz. Programın sonunda da biz de bunları yayınlayacağız. Sizleri ekrana taşıyacağız efendim. Evet, yorumlar bu şekildeydi. Siz neler söylemek istersiniz? İzlediğimiz röportajları alt alta dizdiğimiz zaman Evet. tek bir sonuç çıkıyor. İşte Cahit Hoca, İhsan, Emre, Gökhan ve Ufuk'un söylediği Evet. tek şey var. Şekerspor'un yeri, konumu, hak ettiği yer burası değil. Aynen. Yani oyuncu kadrosu, teknik ekip her şeyin farkında. Yani güçlerinin farkında, imkanlarının farkında, rakiplerinin kendilerine göre daha güçsüz olduğunun farkında ve artık zirvede tek başına kalmak istiyorlar. Yani bunun için de umarım yol kazaları olmaz. Yani şanssız puan kayıpları yaşamazsa Kayseri Şekerspor zaten büyük ihtimal ikinci yarının ilk 3 haftasında liderlik koltuğunu da alacaktır. Ve ligin sonuna kadar da umarım bunu götürecektir. Zira Cahit Hocam da röportajında söyledi. Yani devre arasında en az 3-4 tane takviye yapacaklar ki bu yolda daha emin adımlarla ilerleyebilmek adına. Kesinlikle. Sizin söylemek istedikleriniz var Yani mı? peki zaten zirveyle oynanan zirvedeki takımlarla Kırıkkale ile Şeker arasındaki 2 puan 3 puanlık bir fark var. Bu fark her an yani son 3 haftada kapanabilir. Yani geçtiğimiz hafta Kırıkkale Kırşehir'le beraber kalmış olsa Şekerspor'un konumu daha farklı yerlere gelecekti. Tabii ama Şekerspor'un dediğim gibi ilk bölümde de yerde de Kazan Belediye ve Nevşehir maçları Şekerspor'un kaderini belirleyecek. Yani 2 maçtan da 6 puan çıkardığı zaman Şekerspor büyük ihtimal ilk yarıyı lider konumda tamamlayacak. Ve ben ikinci yarıda umut ediyorum ki Şekerspor'un liderlik koltuğunu hiç bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü Kayseri Şeker Fabrikası gerçekten büyük bir camia, büyük bir fabrika. Ve o yüzden Şekerspor'un gerçekten yeri burası değil. Yani bunu biz geçtiğimiz senelerde gördük. Tabii geçen sene bir talihsizlik yüzünden Şekerspor küme düştü ama bunu yapacak güçte, tekrar başarabilecek güçteyiz. Yani inşallah önümüzdeki haftalarda ligin sonuna doğru Şekerspor aradaki puan farkını açıp şampiyon olarak tekrar 3. lige dönecek. Evet. Puan durumunu getirelim ekranlara arkadaşlar. Hemen puan durumuna bakalım. Lider Kırıkkale 22 puanda Bal Ligi'nin 10. hafta sonuçlarına göre. 2. sıradaki Yozgat 1959 21 puanda. 3. sırada Kazan Belediye 20. 4. sıradaki Nevşehirspor yine aynı puanda. 5. sırada Kayseri Şekerspor 19 puanda. 6. sıradaki Altındağ Belediye 15 puanda. 7. sıradaki Kırşehirspor ve Çankırı Belediyespor'un 13 puanı var. 8. sıradaki Hacılar Erciyes'in 9 puanı var. Kayseri Yolspor ve Emniyet Gücü 7 puanda. Azatlıspor 4 puanda ve son sırada yer alan Sivas Yıldızeli birlikte 1 puana sahip efendim. Şekerspor bu hafta Sivas'a giderken Yolspor alt sıralardan kurtulma bir anlamda da hem gruptaki takımlarla mücadele ederken hem de Hacılar Erciyespor'la mücadele etmek zorunda. Ligi bir basamak üste tamamlaması lazım ki baraj maçına kalmaması için. Evet. Yani Hacılar'ı yakalaması açısından son derece önemli bir karşılaşma. Kendi sahasında lig sonuncusu Yıldızeli'ni ağırlayacak. Buradan yani şehrimiz adına umarım bir galibiyet çıkar. Üst sıralara doğru yükseliş devam eder. Hacılar Erciyesspor ise zor bir deplasman bekliyor bu hafta. Evet. Kazan Belediyespor'a gidecek. Kazan Belediyespor artık son kozlarını oynuyor diyelim, yani liderlik kaybetti. Belirli bir düşüş içerisinde. Bu düşüşü sonlandırmak için kendi sahasındaki Hacılar maçına büyük önem verecektir. Hacılar Erciyesspor ise yükselişe geçme, yeni bir patlama yapma maçı olarak Kazan'ı görüyor. Yani Ankara'dan gelecek bir sürpriz sonuç bizleri şaşırtmaz. Umarım böyle olur. Zira Şekerspor'un da son derece işine yarar bu durum. Kesinlikle öyle. Siz neler söylemek istersiniz? Hacılar Erciyesspor 8. sırada 9 puanda. Yani tabii Hacılar Erciyespor'un bu hafta almış olduğu galibiyet kendileri açısından büyük bir Kesinlikle. 3 puan oldu. İlaç oldu yani kendilerine. Tabii bu hafta da zor bir maçı çıkacak deplasmanda. Yani oradan alacağı bir beraberlik veya galibiyet hem Kayseri Şekerspor'a iyi olacak hem de kendileri açısından iyi olacak. Çünkü baktığımızda 9 puan, yani arada alt sıradaki takımlarla pek bir puan farkı yok.
Yani inşallah onlar da bir an önce toparlanır. Daha iyi olurlar. Çünkü oyuncu kalitesi olarak iyiler ama sonuçta skor üretemiyor takım. Evet. Yani yaptıkları antrenmanlar olsun, yani başında bulunan teknik heyet olsun, yardımcıları olsun. Yani bu liglerde daha önce çalışmış olan antrenörler var ama maalesef baktığımız zaman işte bu liglerde skor üretemezsen yani işte mağlup olursun. Yani Azatlı Spor'un yani Şekerspor karşısında bir gol atmış ama yani attığı golü her takım kendi elleriyle veriyor rakiplere. İnşallah onlar da yani Yolspor'da, Hacılar Erciyesspor'da bir an önce yani istedikleri skorları alıp yani 2-3 galibiyet alsalar üst üste zaten. Evet. Onlar da bir çıkış yakalayacak ama bir hafta mağlubiyet, bir hafta galibiyet alınca inişli çıkışlı grafik çizince takımlarımız ister istemez bu puanlara sahip oluyorlar. İnşallah onlar da bir an önce iki takımımızda yani devre arasında belki iki takımımızda transfer yapacak büyük ihtimal. Yani yapmazsa işleri çok zor gerçekten. Onlar da hem Şekerspor hem Hacılar Erciyesspor hem Yolspor yapacakları takviyelerle ikinci yarıda yani küme düşme potasının üstünde yer almaları lazım iki temsilcimizin. Çünkü yoksa Kayseri'yi sıkıntılı günler bekleyecek yani. Kesinlikle öyle. Puan durumunu da değerlendirdik. Şimdi Spor Amatör Ligi'nin maç sonuçlarına bakalım. 12. hafta maç sonuçları nasıl geçmiş? Bol gollü bir hafta gerçekleşti Süper Amatör kümede. Hemen bakalım. Talasgücü Belediyespor 9, Himmet Dede 2, Sağlık Spor 4, Amarat Gençlik 0, Besin Gençlik 9, Baro Gücü 0, Yeni Esenspor 1, Gültepe Spor 4, Demirspor 4, Kocasinan Gençlik Spor 2, Yahyalı Spor 2, Kocasinan Şimşek Spor 0, Yeni Mahalle Yeni Ufuklar 3, Develi Spor 1. Bol gollü bir hafta geride kalmış Evet, Süper Amatör geride Lig'de. kalan 12 haftaya baktığımız zaman 12 hafta içerisinde en gollü hafta. Evet. Yani bugüne kadar en fazla golün atıldığı bir haftayı geride bıraktık ki bunda da 9-0'lık 2 galibiyet var. Zaten 2 maçta 18 gol olmuş. Evet. Yani beklenmedik mağlubiyetler. Özellikle Himmet Dedespor'un Talas Gücü'ne bu kadar kolay boyun eğeceğini düşünmemiştik. Evet. Zira son 2 haftada bir toparlanma sürecine girmişler. 2 maçta beraberlikle ayrılmışlardı ki son 2 maçta da 90. dakika yedikleri gollerle. Yani bir direnç gösteriyorlardı. Alt sıralardan kurtulma adına bir mücadele veriyorlardı. Tabii Talas Gücü'ne karşı da oynamak o kadar kolay bir iş değil. Evet. Yani bu ligin en domine takımı. O yüzden de ne kadar da şaşırtıcı olsa haftanın en sürpriz sonucu oldu. Ardından Belsin Gençlik Spor yine Baro Gücü'ne 9 gol atmış bu Evet. hafta. Belsin Gençlik Spor hakkında her hafta güzel şeyler söylüyoruz. Yani bu hafta da yine aldıkları skor dolayısıyla İvmesini yükselterek devam tebrik ediyor. ediyoruz kendilerini ki yani lige bu sene çıktılar. Evet. Tarihlerinde Ve ilk kez. ilk kez Süper Amatör Küme'de mücadele ediyorlar ve 12. hafta sonunda baktığımız zaman 4. sırada. Ve ilk 5 takım arasındalar. Evet, ilk 5 takım arasındalar ki yükselişleri de devam ediyor. 3. takımla arasında da pek bir fark yok. Evet. Yani her an bu yerinden de oynayabilir. Yine Yahyalı Spor'u değerlendirirsek 2. sırada her hafta söylüyoruz. Yücel Sargül'ün gelmesiyle galibiyetler serisi devam ediyor. Bu hafta yeni bir halka eklediler ve böyle de gideceğe benziyor. Bundan sonraki haftalarda Yeni Mahalle yine üst sıraları zorlayan bir takım. İyi çalışıyorlar, iyi mücadele ediyorlar. Birlik ve bütünlük içerisindeler. Bunun karşılığını da ligin üstünde yer alarak görüyorlar. Son haftalarda Yeni Esenspor'da bir düşüş görüyoruz maalesef. Yani biz son 2 haftaya baktığımız zaman Yeni Esen'den beklediğimiz sonuçlar, beklediğimiz futbol gelmiyor bir türlü. Yani o sezona başlayan heyecanlı, mücadeleci, atak futbolunu daha yavan bir futbola bıraktılar. Bu nedenle de bu skora yansımıyor. Evet. 5. sırada Yeni Esen, 6. sırada da Gültepe Spor var. Uzun bir aradan sonra kazanan Gültepe Spor aslında kadrosunun kalitesini de yavaş yavaş sahaya yansıtmaya başlıyor. Yani Gültepe Spor sezona başlarken yani bizim bildiğimiz, duyduğumuz, işittiğimiz ilk 3 takım arasında kalabilmek için bu kadroyu kurdular. Evet. İlk haftalarda şanslı sonuçlar alsalar da bundan sonraki haftalarda biraz daha toparlanma olacaktır kendilerinde bu hafta aldıkları galibiyetten sonra. Sağlık Spor yine haftalar sonra kazandı. Demirspor haftalar sonra kazandı. Kocasinan Şimşek Yahyalı'dan mağlubiyetle döndü. Alt sıralarda küme düşme potasında bulunan 4 takım bu haftayı mağlubiyetle kapatınca alt sıraların biraz daha kopmaya meyilli olduğunu bu haftadan itibaren göreceğiz sanırım. Evet. Siz değerlendirmek ister Vallahi, misiniz? favorilerin kazandığı bir hafta oldu. En gollü hafta. 12. hafta oldu.
Tabii 4. haftada 39 gol atılmış ve ondan sonra 6-7 hafta sonra 41 gol atılmış bu hafta. Tabii favorilerin kazandığı bir hafta oldu. Burada Talasgücü Belediyespor son sırada bundan Himmet'te 9-2 iken maçın 80. dakikasında Himmet'te de sahada 6 kişi kalınca hakem maçı bitirmek zorunda kalmış ve futbol il temsilciliğinin göndermiş olduğu programda 9-0 olarak gözüküyor ama tabii bu tam tescillenmediği için 9-2 olarak gözüküyor şu anda. Yahyalıspor Kocasinan Şimşekspor'u kendi sahasında 2-1, 2-0'lık sonuçta mağlup etti. Onlar da Yücel Hoca'nın gelmesiyle beraber çıkışını devam ettiriyorlar. Yeni Mahalli Ufuklarspor gerçekten Belsin'le beraber bu ligin kaliteli iki takımından ikisi diyebilirim. Çünkü son haftalarda oynadıkları futbol, oyuncuların takımda yapmış oldukları güzel futbol, oyunlar, attıkları goller gerçekten görülmeye değiyor. Tabii bunu izleyenler daha çok yakından görüyor. Baktığımız zaman 3. ve 4. sırayı paylaşıyor onlar da. Yenesenspor'da Eren abinin dediği gibi de büyük bir düşüş var. Onların da oyuncu potansiyeli ilk haftalardaki gibi değil. Aldıkları galibiyetlerden sonra, alınan mağlubiyetlerden sonra onlar da büyük ihtimal ligi 5. sıra ve 10. sıra arasında tamamlayacak görüntüsünü veriyor. Gültepespor kendi kimliğine bürünmeye yavaş yavaş başlamış durumda. Baktığımız zaman gerçekten oyuncu kalitesi 3-4 takımdan, yani süper amatör kümede bulunan 3-4 takımdan bir tanesi oyuncu kadrosu olarak gerçekten çok iyi oyuncular var ama bir türlü skoru yapamıyorlardı. Evet. Onu bu hafta itibariyle Yenesen'e karşı 4 golle çözdüler. Kocasinan Şimşekspor genç bir takım. Yani Kayseri'nin lokomotifi ama çok genç bir takım. Yani tecrübesizlik de var oyuncularda bazılarında. Yani teknik heyet de elinden geldiği kadar tecrübeli oyunculara yer vermeye çalışıyor ama baktığımız zaman genç oyuncularda kazanmamız lazım. Yani genç oyuncularda kazanmamız lazım. Bunun örneklerini bir alt liglerde, 1. amatör kümede veya diğer takımlarda görüyoruz. Yani altyapıdan oyuncuları A takıma atacaksınız ki bu oyuncular 2-3 sene sonra rahatlıkla orada tecrübeli bir şekilde oynasınlar. Sağlıkspor ve Demirspor haftalar sonra kazanmayı hatırladılar. Demirspor'daki kriz bitmiş durumda ve takımda alınan galibiyeti maçı hep beraber Onunla ilgili de bir röportajımız var. Maçı da izledik, gördük orada. Evet. Röportajdan sonra ben birkaç Demirspor ve Hakan Hoca ile ilgili birkaç kelam takım etmek istiyorum. olarak Tabii. onlar da iyi bir konuma geldiler. Çünkü genç bir takım onlar da. Gerçekten altyapısından yetişip yani U11'den yetişip çocukları A takıma kazandırıyorlar. Kocasinan Gençlik Spor, Develi Spor, Amarat Gençlik, Baragücü ve Himmetli Spor bu ligden düşecek 4 takım. Ya 5 takımdan 4'ü bu lige veda edecek ama hangi takımın veda etmesi şu an için konuşmak için çok erken. Tabii ki. Çünkü önümüzde 14 haftalık gibi bir süre var. Evet. Süper Amatör Küme'de de bu hafta oynanacak olan 13. hafta karşılaşmaları ilk yarı tamamlanacak ve bir hafta sonra tekrardan ikinci yarının ilk maçlarıyla başlayacak. İkinci yarının ilk maçlarından itibaren telafisi olmayan haftalara gireceğiz. Yani puan kaybeden takımın canının biraz daha yanacağını göreceğiz hep beraber. Süper Amatör Küme'de istersen Demirspor maçının görüntülerini izledikten sonra Evet. hem Demirspor hakkında hem Kesinlikle. diğer takımlar hakkında biraz daha yorum yapabiliriz. Önce röportajlarımızı izleyelim. Sonrasında yorumlara devam edelim isterseniz efendim. Süper Amatör Lig'de röportajlarımız var. Ekrana onlar geliyor. Önemli bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersiniz? Valla biz genç bir takımız arkadaşlar. İyi mücadele ediyoruz. Şanssızlıklar oldu ama şunu unutmayalım. Biz hakikaten bir takımız arkadaşlar. A'dan Z'ye bir takımız. Böyle çatlak sesleri falan sağdan soldan duyum oluyor. Asla böyle bir şey yok. Buna herkes emin olsun arkadaşlar. Biz çok iyi bir takımız beyler. Unutmayın bunu. Bugünkü galibiyet için neler söylemek istersiniz? Vallahi arkadaşlar bizim için çok iyi oldu. 3-4 haftadır zaten kötü sonuçlar alıyorduk. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. İlk sezona başladığımız şekilde bundan sonra da inşallah devam edeceğiz inşallah. Önemli bir galibiyet aldınız. 4-2'lik bir sonuç var. Neler söylemek istersiniz? Evet, öncelikle 2-3 hafta kötü bir skor aldık. Ama genç takımız, toparlandık. Bu maça iyi hazırlandık. 3 puan almasını bildik. Hakkımızla oynadık. Daha yani arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Genç takımız. Bazı duyumlar aldık. Ama tabii böyle takımlarda olur. Ama hiçbir sıkıntımız yok. Bu ligin en dişi takımlarından biriyiz. Bundan sonra da yükselişimiz devam edecek. Evet, açıklamalar bu şekildeydi. Süper Amatör Küme'de gol yağmuru vardı. Demirspor Teknik Direktörü bu şekilde bir açıklama yaptı. Evet, genç neler bir hoca söylemek Hakan Hoca. Daha önce Demirspor'un altyapısından göreve başlayan, Evet. altyapıdan getirdiği sporcuları A takıma çıkaran, bu sporcularla birlikte kendisi de A takımda görev almaya başlayan idealist bir hoca. Evet. Yani daha önce amatörün tozunu yutmuş. Yani bu işi bilen, her ne kadar genç olsa da bu işin tozunu yuttuğu için hani bazı şeyleri daha rahat kıvırabiliyor.
Kıvırmaktan kastımız yani bu işi becerebiliyor. Daha rahat yapabiliyor. Ama maçın da sıcağıyla galiba hani çatlak sesler vesaire farklı cümleler de kurmuş. Geçen hafta biz burada konuştuk Demirspor'u. Eğer bizim konuştuklarımızda bir art niyet olsa biz gidip Demirspor maçının ardından röportaj yapmayız. Evet. Söz hakkı vermeyiz. Biz dedik tamam kapandı o konu der geçer gideriz. Evet. Ama Hakan Hoca sevdiğimiz, saydığımız bir insan. Kendisi de. Maçın sıcağıyla farklı da konuşmuş. Zaten biz kendisiyle de hafta içinde bir araya geldik, oturduk, konuştuk. Olay yani bizim burada sarf ettiğimiz sözler kendisine farklı yansıtılmış. Sonuçta yani biz kendimiz konuşup kendimiz dinlemiyoruz. Konuştuklarımızın hepsi kayıtlı, arşivlerde de mevcut. Ne kendisine farklı bir şey söylüyoruz, ne başkalarına farklı şeyler söylüyoruz. Evet. Biz buradan konuşuyoruz kameralar aracılığıyla. Bunu herkes duyuyor. Hakan Hocam bizim programı izlememiş ama farklı ağızlardan dinlemiş bizim söylediklerimizi. Bu yüzden de biraz gücenmiş. Kendisi genç hoca olmanın da şeyiyle biraz hırslı, istekli, arzulu, idealist. Anlıyoruz bunları. Yani bunlar herkesin de başından geçiyor. Ama biraz daha demeçlerinde sakin olması kendisi için de faydalı olur. Evet. İlerideki takım için de faydalı olur. Kesinlikle. Ama kendisine başarılar diliyoruz. Kendisini de seviyoruz. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyoruz. Evet. Buradan da yani bütün antrenörlerimize seslenelim. Cevap hakkı doğduğu zaman bizler buradayız. Tabii ki bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere de söz hakkı verebiliriz. Bizim yanlış aktarabileceğimiz şeyler olabilir. Sizler de bu konuda bizlere açıklık getirebilirsiniz efendim. Siz neler söylemek istersiniz? Vallahi Hakan Hocam evet Erhan abi de dediği gibi hafta içi beraber oturup konuştuk. Olayın tamamen kendisine yanlış anlatıldığını kendisi söyledi. Çünkü olayı nasıl anlattılarsa kendisine bize o şekilde söyledi. Biz de burada ne konuştuysak geçtiğimiz hafta aynı şekilde ona söyledik. Yani biz kimseyi burada kötülemek veya başka bir şey yapmak için konuşmuyoruz. Yani Evet. burada olan neyse bunu Kesinlikle. konuşuyoruz. Çünkü ben gerçekten yani kendimi övmek veya şey olmasını söylemiyorum. Yani her hafta sonu her sahada kesinlikle bulunuyorum. Maçı izliyorum, takip ediyorum. Yani bütün hocalarla aram iyidir. Hiç kimseyle bir problemim, bir sıkıntım yok. O yüzden bize gelen laflar yani kesinlikle kulüp içinden oyuncu ve grubuyla falan biz oyunculara para verip bize işte takım içindeki kötü şeyleri bize söyleyin, iyi şeyleri bize söyleyin diye demiyoruz. Evet. Takım içinde bir sıkıntı varsa bunu bize iletirler. Aynı şekilde mesela bunun örneklerini ben bu hafta içi de yaşadım. Aynı şekilde Bara Gücü yönetimin oyuncusu kendi oyuncuların yani bana yazmış olduğu, arayıp konuşmuş söyledikleri de farklı. Aynı şekilde aynı sıkıntılar Bara Gücü takımında da var. Yani bu her takımda olabilecek şey. Yani amatör camiada her takımın içerisinde olan şeyler bunlar. Yani her takımın bir derdi, bir sıkıntısı vardır. Yani oyuncu hoca istemiyordur, hoca oyuncuyu istemiyordur ama elinde oyuncu yoktur, mecbur oynatıyordur. Yani bu böyle. Tabii amatörde Hakan Hocam da röportajında da dedi ama şimdi çatlak sesler falan muhabbeti yaptı. Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Yani biz ne duyuyorsak, ne yaparsak hep güvenerek, güvenli dallar altından aldığımız için, güvenli kesimden aldığımız için haberleri ya da duyduğumuz için biz bunları bu ekranda konuşuyoruz. Evet. Yani öyle kafamıza göre gelip de buraya işte Yani yalan yalnız muhabbet olsun diye her konuşmuyoruz şeyi yani. takım içinden yani oyunculardan veya yöneticilerden de almıyoruz. Yani biz yani gazeteciyiz, birçok haber kaynağımız var. Kulübe yakın kişiler var. O kulübe gidip gelenler var. Maçlarını izleyenler var, taraftarlar var. Yani haber kaynağımız sadece kulüp değil. Yani zaten iyi bir gazetecinin tek bir haber kaynağıyla yetinmesi zaten Evet. söz konusu olamaz. Evet. Yani biz de bu işi layıkıyla yaptığımıza inanıyoruz. Ha şöyle inanıyoruz. Hiçbir haberimizi, hiçbir iddiamızı ispatlayamayacak konumda değiliz. Yani her şeyi de ispatlayabiliriz ama yani bunlar amatörde tatlı sürtüşmeler diyelim Hakan Hoca'yla. Evet. Kendisine de teşekkür ediyoruz. En azından siz benim hakkımda bunu görüyoruz çünkü bunun için söylüyorum. Siz benim hakkımda böyle konuşulmuş sizin televizyonda ben sizin televizyonunuza röportaj vermiyorum gibi bir tavır içine de girmemiş. Son derece medeni şekilde Kesinlikle. çıkmış, görüşlerini açıklamış. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Biz böyle ilişkiler istiyoruz. Eleştiri olsun, karşılığında da bunun geri dönüşümü olsun. Kesinlikle öyle. Zaten bunun cevabını almak istemesek biz kameralarımız oraya gitmezdik. Siz Yani. bunu dile getirdiniz zaten. Kameralarımızı uzattık, mikrofonlarımızı uzattık. Kendisi de bir açıklama yaptı. Tekrar teşekkür ederim. Demirspor'a başarılar dileyelim.
Yani takım içinde normal yani böyle olayların yani oyuncu grubunun Yani- hocayı sevmemesi. Kesinlikle öyle. Bu hafta Takımdan alınan gelip başka- galibiyette yani- daha da kenetlemiş takımı. Evet. Ya Yani bir çünkü anlamda galibiyetten da sonra maçtan sonra da yani kulüp içerisinde oturup konuşmuşlar zaten oyuncu. Yani hiç kimseyle bir sıkıntısının bir derdi olmadığını herkes orada yani bir oyuncunun şimdi bir genç oyuncudur. Hocayla bir sıkıntısı vardır ya da yönetimde bir sıkıntısı vardır ama bunu gidip de hocaya söylemiyor ama sağda solda konuşmak kolay. Ama sağda solda konuşup geldikten sonra ya benim hakkımda böyle bir şey dediğin zaman önce yok hocam vallahi ben öyle bir şey demedim gibi muhabbetler de dönüyor. Çünkü amatör camiada her hafta farklı farklı yorumlar, her hafta farklı farklı kişiler herkesin arkasında konuşuyor. Evet. Ama kimse gidip de kimsenin yüzüne hocam işte biz sizi istemiyoruz takımda. Bu takımdan gidin diyemiyor yani. Yalnız Kesinlikle bizim öyle. geçen hafta yaptığımız yorumlar galiba Evet. yararlı olmuş. Demirspor'da fiskosların, fısfısların, kulağa fısıldamaların arkası kesilmiş. Evet. Yani bu gündeme çıkınca yönetim tavrını koymuş, hoca tavrını koymuş. Böylelikle bir süt liman olmuş Demirspor. Burada da eğer bir katkımız varsa ne mutlu bize. Evet. Kesinlikle öyle. Puan durumuna bakalım isterseniz. Talasgücü Belediyespor liderliğini sürdürüyor firesiz bir şekilde. 32 puanda. İkinci sıradaki Yahyalıspor 26 puanda. 6 puan gibi bir fark var liderler arasında. Üçüncü sıradaki Yeni Mahalle Yeni Ufuklar 25 puanda. Dördüncü sıradaki Belsin Gençlik 22 puanda. Beşinci sıradaki Yeni Esenspor 21 puanda. Altıncı sıradaki Gültepe Spor 20 puanda. Yedinci sıradaki Kocasinan Şimşek 8. sıradaki Sağlık Spor 19 puanda. 9. sıradaki Demirspor 17 puanda. 10. sıradaki Kocasinan Gençlik 13 puanda. 11. sıradaki Develi Spor 12 puanda. 12. sıradaki Amarat Gençlik 9 puanda. 13. sıradaki Baro Gücü 3 puanda ve son sırada yer alan Himmetlilerin 2 puanı bulunuyor. Lider firesi bir şekilde ilerliyor. En Son yakın 3 rakibine haftadır, 6 puan var 3 haftadır, farkı. 4 haftadır puan farkı aynı. Evet. Ne Yahyalıspor kaybediyor, ne Talasgücü kaybediyor. Maçlarını kazanarak devam ediyorlar. Talasgücü ilk yarının son haftasında bu hafta Yeni Esen'le karşılaşırken Yahyalı Develi'ye gidecek. Puan her takıma kaybedebilirler ama bana sorarsanız iki takım da bu hafta puan kaybetmeye namzet. Evet. Yani son derece dikkatli olmaları gereken iki maç. Talasgücü'nün rakibi Yenesen bir düşüş içerisinde, artık bu düşüşü bitirmek istiyor. Bir takım olarak çıkışa geçmek istiyorsanız ne yaparsınız? Grubun en güçlü takımını gözünüze kestirirsiniz. Hem camiada bir ses getirir, hem oyuncular arasında moral motivasyonu yükseltir. Bu nedenle de Yenesen'in Talasgücü karşısında çok farklı bir motivasyonla çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yahyalıspor da Develi'ye gidecek. Develi kendi sahasında farklı bir görüntü çiziyor. Geçen hafta oynadıkları kendi sahalarındaki ilk maçı kazanmışlardı. Kayseri'ye geldiler, Yeni Mahalle'ye mağlup oldular. Ama ikinci maçlarını yine kendi sahalarında ve taraftarlarının büyük desteğiyle Yahyalı'ya çok zor dakikalar yaşatabileceklerine inanıyorum. Yani bu Kesinlikle. nedenle de bu hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu programda bu iki takımdan birisinin puan kaybettiğini yorumluyor olabiliriz. Evet, bu son sıradaki Baro Gücü ve Himmet Dede'nin bundan sonra nasıl bir yol izlemesi lazım acaba? Bundan sonra izleyecekleri yol aslında hani çok da fazla bir yol yok. İşte yine sen Baro Gücü ve Himmet'e de şunu yapsın bunu yapsın diyebiliriz. Yani biz bir yol gösterebiliriz veya spor otoriteleri bir yol gösterebilir. Ama bunları yapıp yapamayacakları imkanlarıyla alakalı. Evet. Himmet'te de birkaç gönüllü insanın, işte Yusuf Çakıcı hocamın, Sedat Bulut hocamın, birkaç gönüllü insanın sırtında giden maddi açıdan zayıf bir kulüp. Şimdi biz desek ki Himmet'te de ikinci yarıda çok maç var. 13 maç daha var. 10 tane oyuncu alırsın. Zor. Geçmişte bunun örnekleri görüldü. Maçlarını kazanırsın, ligde kalırsın. Ama Himmet'te'nin bunu yapabilecek gücü yok. Evet. Himmet'te de bundan sonraki haftalarda, ikinci yarıda küme düşüp düşmemeye değil, gelecek yıllara yatırım yaparak yoluna devam etmesi gerekiyor. Ki Yusuf hocam da böyle bir insan. Yani Yusuf Çakıcı gençlere önem veren. Genç oyuncuları kazanacak. Gelecek sezona yatırım yapacak. Tabii ligde pes etmeyecek. Elinden geleni yapacak ama bir yönden de gelecek sezonun hazırlığını yapacak. Çünkü yani lig düşmek kötü bir şey. Tabii evet. Siz belirli hedefler koyuyorsunuz, belirli kadro yapıyorsunuz, lig düşüyorsunuz. Aldığınız oyuncular gitmek istiyor. Yani ben Süper'de oynayacağım diyor. Evet. Onlar gidiyor, bu sefer birinci amatör kümede çok zor günler geçiriyorsunuz. Yani bunun olmaması için Himmet Dede'nin artık önüne bakması lazım.
gelecek sezonların planlamasını yapması lazım ki yani Sedat Bulut ve Yusuf Çakıcı'nın olduğu yerde Himmet Dedespor gelecek sezon eğer altını çiziyorum küme düşerse rahatlıkla bir üst lige yeniden çıkabilecektir Yani gelecek bunu sezon. geçtiğim senelerde de yaptılar namağlup. Evet, namağlup olarak çıktılar yani. Yani hani başta Sedat Bulut hocam. Baro Gücü de yine yani farklı söylenebilecek bir şey yok. Yani Mustafa Savaş hocam tecrübeli bir isim. Evet. Yani kendisine buradan herhangi bir şey vermemiz zaten söz konusu değil ama takım içerisinde yaşanan orada da sorunlar varmış. Yani sezon başında bazı oyuncuların takımdan ayrılmasıyla fitili ateşlerin sorunlar. Burada da yine gruplaşmaya kadar gitmiş. Yani işleri biraz daha Himmet Dede'ye bakarsak Baro Gücü'nün işi biraz daha zor. Evet, Süper Amatör'de maç sonuçlarını ve puan durumunu değerlendirdik. Sizden fotoğraflarınızı istedik efendim. Bizi nasıl izliyorsunuz dedik. Bizlere fotoğraflarınızı gönderiyorsunuz. Ben şu an önümde görüyorum, birçok fotoğraf geldi. İş yerlerinden, evlerden bizleri izleyen arkadaşlarımız var. Onların hepsine çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz hepsine tek tek göz atalım. Reklama gitmeden önce bu fotoğraflara göz atalım ve diğer gelen fotoğrafları da reklamdan sonra programın sonunda yine ekranlara getireceğiz. Şimdiye kadar gelen fotoğraflar bu şekilde. Kayseri Şekerspor. Kayseri Şekerspor Takım bizi halinde, izliyor. Takım halinde. İdman öncesi İdman izliyor. öncesi idmana çıkacaklar. Bu fotoğrafta Hacılar Bizim Spor programın kalecisi. ardından. Evet, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, bir iş yerinden bizi izliyorlar. Kayseri Şekerspor bütün ekip bizi izliyor. Evet. Yine bilgisayar klavyesi görüyoruz ekranda. Telefondan izliyorlar. Galiba yine iş yerinden izliyorlar bizleri. Çok teşekkür ediyoruz fotoğrafları gönderenlere ve tebrik, iyi yayınlar mesajları var. Burak Karakayalı'dan gelmiş, Mehmet Yılmaz, Onur Kısır, Ahmet Durkut'tan mesajlar gelmiş, iyi yayınlar diliyorlar. Fotoğrafları göndermişler. Şimdiye kadar gelen fotoğrafları yayınladık efendim. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından fotoğrafları göndermeye devam edin. Programın sonunda yine fotoğrafları tek tek ekrana getireceğiz ve haftanın enlerine yer vereceğiz tabii ki. Şimdi kısa bir ara verelim.